Gaax aengx zorqv deix bieqc gaax duqv duqv. Naaiv buatc gaax, mbuo cingx maaih biaa juqv, juqv hmuangv nyei naaiv hnangv. Yie aengx zorqv deix gaax bieqc duqv duqv naaiv. Jang yie hnangv nor zoux dangh oc. Nyei gaax dauh mbatc jienv mangc fai mv mbatc. Zanc orn naaiv. Aengx bieqc dauh daaih mv bueix haic, gu longx dangh ni. Bieqc camv deix. Deix hnangv lorqc, longc duqv nyei hnangv naaic. Yie dapv ninh. Yie haih dapv nyei, yie ganh haih dapv nyei oc. Mbuo nyei waac naaic yie dapv duqv nyei. Yie bieqc naaiv yie haih dapv duqv nyei. Mangc gaax bieqc duqv hnamv deix fai? Ziex dauh. Juqv siec hietc. Duqv hietc hmuangv daaih. Duqv hietc hmuangv daaih oc, duqv, zeiz nyei siec hmuangv hnangv. Wuov deix mv buatc diex niaa. Mangc gaax, da'yietv yie mangc gaax, haaix dauh nyei, dauh nyei jai ndortv ndortv wuov. Wuov deix mv buatc haaix. Buatc mbuo mv deix juqv siec hmuangv hnangv. Duqv nor bieqc mv duqv fai hnangv nor mv bei, fai bieqc mv bieqc mv bei mv buatc aqv. Naaiv daaih mv buatc, daaih buatc mbuo mv deix siec hmuangv hnangv. Mbuo duqv deix bieqc mv duqv mv bei nor mv bei. Maaih deix bieqc mv duqv mv bei, hnangv nor yaac mv bei hiuv. Deix naaiv yietc zungv buatc nyei niaa, mv baac mv buatc ninh mbuo bieqc hnangv niaa. Buatc yie naaiv nyei mv baac mv buatc bieqc hnangv niaa. hnangv nor oc. Naaiv guatc nzengc niaa. Mv buatc nor, mv buatc mbuo zoux leiz-baaix, aengx duqv dauh bieqc daaih. Aengx lorz dauh bieqc daaih loh. Yie mbuo bieqc zorqv meih bieqc zoux leiz-baaix nor, mbuo zoux leiz-baaix nyei laah. Yie mbuo zoux nyei, yie mbuo ganh hnangv, yie mbuo ganh i buo dauh hnangv. Orv, hnangv nor nor mbuo mv bieqc yietc duqv nyei, bieqc nor bieqc daaih, yie zorqv bieqc daaih. Hnangv gorngv mv bieqc nor meih cuotv mingh oc. Yie mbuo bieqc daaih yie mbuo ganh gorngv hnangv, yie mbuo kov loh doqc Ging-Sou aqv, cuotv nor zuqc doqc gorngv dangh waac yie mbuo doqc Ging-Sou aqv. Hnangv nor nyei, guv cuotv aqv, guv cuotv mingh yie mbuo zoux leiz-baaix, yie mbuo yiem naaiv camv nyei naaiv meih buatc nyei. Meih cuotv naaiv maaih nyei, yie daaih ndau meih mbuoqc jienv mangc nyei zorqv bieqc hnangv. Hnangv nor naaiv cuotv naaiv, meih cuotv mingh yie mbuo zoux leiz-baaix oc. O, hnangv nor mbuo zoux leiz-baaix waac dangh haaix dauh oix gorngv waac nor zatv mbuo nyei, oix qiemx zuqc naaic haaix nyungc fai qiemx zuqc gorngv nyungc nor mbuo zatv mbuo nyei mic cuotv daaih. Wuov, maaih norm dorngx nor mbuo kuaai daaih wuov ninh, mbuo buatc wuov norm mic wuov maaih deix haih kuaai nyei, maaih deix mv haih kuaai mv bei. Liuz yie zorqv datv mingh hiuv yie kuaai mv duqv oc, yie zatv yie buatc kuaai mv duqv liuz mbuo mv kuaai nor yie kuaai mv duqv nyei. Hnangv nor. Mbuo haih kuaai nyei wuov deix mbuo kuaai, mv haih kuaai deix nor mv haih fungc zoux hnangv nor zoux. Mbuo baaux nzung oc, mbuo jiez gorn, ih ndorm mbuo jiez gorn baaux nzung ndaangc. Mbuo baaux nzung yiem da'yietv wuov diuh wuov oc. Mbuo maaih nzung nyei nor kuaai daaih yiem da'yietv wuov diuh. Gorngv maaih nor mbuo mangc yiem naaiv oc. Nzung ndaauv da'yietv wuov diuh wuov. Hnangv nor, hnangv nor yie ziux cuotv nqa'haav daaih nor mbuo buatc aqv. Ni, buatc nyei. Hnangv nor nor mbuo, yie gorngv waac fatv haic, yie naaiv fatv haic, gorngv waac fatv haic, mbuo haiz mbui hnangv. O, hnangv nor deix nor mbuo caux jienv yie. Bieqc dauh daaih, bieqc dauh daaih. Liuz mbuo baaux nzung, baaux nzung yiem naaiv da'yietv wuov diuh nzung ndaauv da'yietv naaiv oc, mbuo nyei da'yietv wuov diuh wuov, yie bungx yiem naaiv ga'naaiv aiv deix. Liuz mbuo mangc mv buatc nzengc mv bei naaiv. Buatc nzengc nyei. Faix nyei oc. O, faix naaiv yie kuaai hlo deix maah. Zeiz naaiv kuaai mv duqv hlo oc. Da'yietv kuaai ninh hlo nyei naaiv. Buatc nyei. Cuotv nzengc. Gu'nguaaic fai ga'ndiev? Hnangv nor nzengc aqv. Hnangv nor nor yie ziux zuqc hnangv nor daaih liuz hnangv nor duqv, duqv baac. Zien. Hnangv nor mbuo baaux. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bungx ninh ndoqc Dorn, faix ninh njiec taux baamh gen, teix mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux yaac duqv siang ziangh maengc. Duqv ceix ndaauh loh. Dorngc nyei loh. Nzung nzamc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc muonc hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Yesu liuz ninh nyei nziaamv zuov zuangx zuiz-mienh nzuonx, zoih waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz zeqc. Tin-Hungh zeix cuotv maanc muonc, yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh, leiz naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc muonc hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo aengx juangc jienv daux gaux oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ceng haic Ziouv, Ziouv meih maanc muonc nyei Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz ziangh nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yiem naaiv gapv jienv hnyouv gapv jienv doic, aengx hnangv yietc gau nor yiem naaiv phone, yiem naaiv điện thoại, buoqc zaangc baaix ceng meih nyei, meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ih ndorm yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih naaiv norm kuv ziangh hoc, maaih naaiv norm nduov qangx daaih gapv jienv doic aengx yiem naaiv. Yie mbuo corc maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh. Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm nyungc-nyungc yiem naaiv yie mbuo zoux nyei, yie mbuo oix ceng Ziouv, buoqc zaangc Ziouv nyei, yie mbuo yietc zungv zorqv ei Ziouv nyei za'eix, hnangv yiem Ziouv nyei tin-dorngh, Ziouv nyei za'eix bun yie mbuo oix zoux nyei nor. Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh jienv yie yiem naaiv, dorh jienv deix mienh muoz buoqc zaangc baaix ceng meih Ziouv Tin-Hungh, ei jienv Ziouv meih nyei za'eix dorh yie mbuo ih ndorm yiem naaiv ceng meih Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Naaiv norm ziangh hoc tov Ziouv dorh jienv Ziouv nyei bou yaac dorh jienv yie mbuo mv deix mienh muoz, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, bun Ziouv nyei Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo maaih qaqv ceng Ziouv meih. Ziouv aac, yie mbuo zuiz-mienh yiem baamh gen zuiz buangv nzengc, yie mbuo nyei maengc aapv eix gunv jienv yie mbuo nyei maengc, baamh gen seix zaangc nyei jauv torngv jienv yie mbuo, mv maaih hnyouv buoqc zaangc Ziouv wuov deix. Tov Ziouv Yesu meih nzaaux nzengc guangc nzengc yie mbuo nyei zuiz, bun norm ziangh hoc, bun norm qangx, bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, maiv bun hnyouv baamh gen hmuangx nyei qaqv daaih torngv zuqc yie mbuo. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv dorh yie mbuo yiem naaiv, dangh yie mbuo aengx muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh ganh dorh yie mbuo oc. Mbuo laengz zingh haic Ziouv. Naaiv norm ziangh hoc fungx bun Ziouv Yesu meih dorh yie mbuo. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zorqv ninh bieqc mv buatc bieqc. Mbuo aengx nduov, aengx baaux diuh nzung oc. Mbuo baaux diuh nzung liuz mbuo daaih muangx Ging-Sou oc. Mbuo kuaai mbuo nyei nzung 85 wuov diuh wuov oc, 85 nzung ndaauv oc. Yiem naaiv naaiv buatc nyei haic. 85 nzung ndaauv. Gorngv nzauh nyei gorx-youz, yie oix kuinx meih. Naaiv oc, 85 nzung ndaauv oc mbuo. Yie bungx kengx deix gaax naaiv buatc haaix jangx zaqc naaiv, mbuo mangc mv mengh deix. Mbuo lomh nzoih aengx baaux oc, mbenc duqv fai? Mbuo lomh nzoih baaux oc. Mbuo lomh nzoih baaux mangc gaax naaiv baaux oc, gaax naaiv baaux. Lomh nzoih baaux oc, yietc, i, buo. Nzauh nyei gorx-youz, yie oix kuinx meih, zanc-zanc jangx zuqc Yesu mengh. Liemh zeih youh nzauh goiv duqv a'hneiv, baengh orn buangv hnyouv zien nauc nyinh. Nzung nzangc, zien-zien jaaix Yesu mengh, lungh ndiev zoih jaaix jiex nyei mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, tin-dorngh zoih jaaix jiex nyei mengh. Da'nyeic, mouz buonc ziangh hoc jangx zuqc Yesu, dengv Yesu nyei mengh daux gaux. Haaix zanc Saadaan oix daaih nduov meih, kaux Yesu nyei mengh duqv hingh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, lungh ndiev zoih jaaix jiex nyei mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, tin-dorngh zoih jaaix jiex nyei mengh. Yesu ninh nyei mengh kuv muangx haic, yienc haic ziouc haih duqv njien-youh. Feix duqv dauh dauh mienh goiv hiuv duqv ninh, lomh nzoih tengx yie ceng ninh mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, Lungh ndiev zoih jaic jiex nyei maengc, zien-zien jaic Yesu maengc. Tin-dorngh zoih jaic jiex nyei maengc, haaix zanc kouv haaix jangx zuqc Yesu, hnamv taux ninh ziouc duqv baengh orn. Taux tin-dorngh za'gengh duqv buatc ninh, zoih jaic jiex nyei baengh orn hungh. Zien-zien jaic Yesu maengc, lungh ndiev zoih jaic jiex nyei maengc. Zien-zien jaic Yesu maengc, tin-dorngh zoih jaic jiex nyei maengc. Aamen. Mbuo aengx doqc Ging-Sou oc. Meih kuaai mbuo nyei Ging-Sou daaih doqc oc. Yie an jienv naaiv nyei, mv baac mv duqv mbuo buatc fai mv buatc naaiv go deix nyei oc, go deix nyei naaiv nzaangc faix nyei, yie fiev daaih nzaangc faix nyei. Mv duqv mbuo buatc mv buatc mv bei oc. Naaiv nzaangc faix haic oc, nzaangc faix haic. Naaiv nzaangc faix deix mingh, norm hnangv nor nor nzaangc faix deix mingh. Zoux haaix nor? Oc, maaih nyei, maaih nyei, mv baac zoux hlo daaih nor ninh yaac nzengc nyei nyei. Mbuo kuaai Ging-Sou, mbuo kuaai mbuo nyei Ging-Sou, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor kuaai mbuo nyei Ging-Sou yiem wuov Tin Deic Douh Sou oc, 31 zaang. Tin Deic Douh Sou 39 zaang oc, tov zuiz oc, 39 zaang. 39 zaang nduov, da'yietv yiemc mingh nzengc mv zaang Ging-Sou mingh oc. Ih ndorm mbuo, yie oix gorngv deix ih ndorm mbuo zoux leiz-baaix nyei hoc-dauh se gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh naaiv maaih ziangh hoc ninh haih buangh zuqc naaiv deix seix hnyouv nyei jauv oc. Liuz maaih camv dauh mienh muoz bieqc hnyouv taux mbuo, nduov taux mbuo, mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc nor mbuo haiz mv maaih lamh hnamv la'haiz. Maaih deix naaic mbuo mv maaih lamh hnamv, liuz mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux oix zuqc hnangv nor deix cingx daaih haih hingh duqv jiex dongh mv deix seix hnyouv nyei jauv naaiv oc. Ih hnoi yie dorh yietc dauh mienh. Haa? Oc, yiem zuqc wuov 558 nor, 58 wuov pin hnangv oc nziex. Maaih Ging-Sou nyei nor yie zorqv bun meih mangc. Naaiv 58 naaiv. 58 wuov pin wuov hnangv, yiem gorn wuov, gorn jiex wuov daaih mv go camv 39 wuov zaang wuov oc. Naaiv sou pin 58 naaiv oc. Buatc nyei nziex, buatc nyei. 58, 58, 58 wuov pin. Naaiv se yietc dauh mienh nyei nyungc zeiv taux sienx fim nyei jauv oc. Ih ndorm mbuo oix daaih gorngv taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv caux mbuo nduov wuov hnangv nor haih hingh duqv jiex dongh mbuo buangh zuqc mbuo sienx Yesu, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnangv nor haih, mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hnangv nor cingx daaih haih hingh jiex. Mbuo cingx daaih haih duqv hingh jiex dongh mv deix seix hnyouv nyei jauv naaiv, mbuo bangc kaux haaix nyungc mbuo cingx daaih haih duqv hingh jiex. Liuz mbuo daaih mangc mv dauh mienh nyei nyungc zeiv oc. Dauh mienh nyei nyungc zeiv se ninh nyei mbuox se heuc Yosepv. Ih ndorm mbuo oix gorngv nyei hoc-dauh se mbuo nduov wuov, mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo buangh zuqc nduov wuov seix hnyouv nyei sic. Seix hnyouv nyei sic se ziex nyungc jauv oc, ziex nyungc nyei mbuo mv gorngv nzengc. Mv baac mv dauh mienh naaiv ninh buangh zuqc yietc nyungc naaiv, mbuo buatc aqc duqv jiex biaux yiem Mingh sieqv dorn yie mv haih gorngv, mv baac mingh jangc dorn nyei ziangh hoc nor ninh aqc jiex, aqc jiex ninh nduov hnangv nor deix haih biaux duqv ndutv, simv duqv ndutv dongh mv kang sic naaiv oc. Liuz mv dauh mienh naaiv ninh nyei nyungc zeiv longx haic bun mbuo. Aeqv, ninh sienx nyei, ninh nyei sienx fim naaiv wuonv haic, kaux Tin-Hungh wuonv haic. Liuz yie oix dorh daaih doqc bun mbuo dongh meih mbuo naaiv maaih deix naaiv mbuo coqv hoqc siang, yie sienx daaih mv gaengh lauh. Liuz mbuo buangh zuqc mv deix jauv naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor deix mbuo haih simv duqv ndutv. Liuz ih hnoi yie oix dorh daaih gorngv muonc yiem naaiv kang Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv nor deix, mbuo hnangv nor bangc kaux haaix nyungc, haaix nyungc jauv, bangc kaux haaix dauh. Liuz mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv dongh naaiv nyungc sic oc. Se gorngv ninh daaih taux mbuo nyei maengc fai mv gan nyungc sic aeqv, daaih taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnangv nor deix haih simv duqv ndutv, haih biaux duqv ndutv oc. Liuz mbuo daaih mangc yiem naaiv Tin Deic Douh Sou 39 zaang da'yietv yiemc, mbuo doqc mingh taux nzengc 23 yiemc mingh oc. Ninh nyei nzengc naaiv yietc zaang Ging-Sou mingh. Mbuo caux jienv yie muangx oc. Mbuo mv maaih wuov deix mbuo caux jienv yie muangx oc. Naaiv ninh gorngv, I^saa^laa^en Mienh dorh Yosepv mingh I^yipv Deic-Bung, maaic bun I^yipv Mienh se Faalo Hungh nyei domh jien, dongh goux hungh dinc nyei domh baeng-bieiv, Bo^ti^faa. Da'nyeic, ninh yiem ninh nyei I^yipv Mienh biauv-ziouv nyei biauv ziouv caux Yosepv yiem, bun ninh duqv longx. Da'faam, wuov dauh biauv-ziouv buatc ziouv caux Yosepv yiem, ziouv yaac bun Yosepv yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Da'feix, Yosepv zoux duqv horpc Bo^ti^faa nyei hnyouv yaac duqv zoux ninh nyei lengc jeiv bou. Bo^ti^faa ziouc bun ninh goux biauv zong caux jaa-dingh yietc zungv ga'naaiv. Da'hmz, yiem Bo^ti^faa paaiv Yosepv goux jienv ninh nyei biauv zong yietc zungv jaa-dingh, Ziouv weic Yosepv ceix fuqv bun wuov dauh I^yipv Mienh nyei jaa-dingh. Da'faanh yiem biauv yiem ndeic nyei yietc zungv ziouc camv jienv faaux. Da'luoqc, Bo^ti^faa nyei yietc zungv, yietc norm jaa-dingh, nyungc-nyungc ga'naaiv ninh jiu bun Yosepv goux nzengc. Cuotv liuz ninh ganh nyei nyanc hopv, ninh maiv zuqc nzauh haaix nyungc. Yosepv nyei sin-pei ziangh duqv longx, hmien mueic yaac nzueic. Da'cietv, yiem gau ninh nyei ziouv nyei auv mangc Yosepv haiz hanc haic, ziouc yuoqc ninh gorngv, Meih daaih caux yie bueix oc. Da'betv, mv baac Yosepv maiv muangx ninh gorngv mbuox ninh nyei ziouv nyei auv, Yie nyei ziouv maiv zuqc nzauh yiem biauv gu'nyuoz nyei haaix nyungc. Yietc zungv jaa-dingh ninh jiu bun yie goux. Da'juov, yiem naaiv biauv yie maaih hatc maaz ndongc ninh hlo. Yie nyei ziouv maiv nzaeng haaix nyungc cuotv liuz meih, weic zuqc meih zoux ninh nyei auv. Yie fungc haih zoux waaic sic ndongc naaic hlo, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh? Da'ziepc, maiv gunv wuov dauh auv hnoi-hnoi yuoqc Yosepv, Yosepv maiv kangv caux ninh bueix, liemh maiv caux ninh yiem yietc norm ziangh dorngx. 11, maaih hnoi nor, Yosepv bieqc biauv zoux ninh horpc zuqc zoux nyei gong, yaac maiv maaih yietc dauh biauv-ziouv, biauv nyei bou yiem wuov. Bo^ti^faa nyei auv nyau jienv Yosepv nyei lui gorngv, Daaih caux yie bueix maah! Mv baac Yosepv guangc jienv ninh nyei lui yiem wuov dauh auv nyei buoz biaux cuotv ga'nyiec ziqc biauv mingh. 13. Wuov dauh auv buatc Yosepv guangc jienv ninh nyei lui-houx, ninh nyei lui cuotv ga'nyiec. 14. Ninh ziouc nauc-nauc nyei heuc yiem ninh nyei biauv wuov deix m'jangc bou daaih. Ninh gorngv, Mangc gaax, naaic yie nyei nqox dorh naaiv dauh Hipv^lu Mienh daaih. Ih zanc ninh mangc tiex yie, ninh bieqc daaih oix yie caux ninh bueix. Mv baac yie qaqv nauc. 15. Ninh haiz heuc, ninh ziouc guangc jienv ninh nyei lui yiem yie naaiv aengx biaux cuotv biauv mi'aqv. 16. Wuov dauh auv zorqv Yosepv nyei lui an jienv ninh nyei ga'hlen, zuov Yosepv nyei ziouv nzuonx daaih. 17. Ninh ziouc hnangv naaiv nor gorngv, Dongh meih dorh daaih mbuo naaiv wuov dauh Hipv^lu nouh gauv bieqc daaih mangc yie maiv jiex, oix caux yie. 18. Yie qaqv heuc ninh ziouc guangc ninh nyei lui yiem yie naaiv biaux cuotv gaengh ka'ndau mi'aqv. 19. Yosepv nyei ziouv haiz ninh nyei auv gorngv, Meih nyei nouh hnangv naaiv nor zoux bun yie, ninh ziouc qiex jiez haic, zorqv Yosepv nzuonx wuonx jienv loh, dongh wuonx hungh diex nyei zuiz-mienh wuov norm loh. Yosepv zuqc wuonx jienv wuov. 21. Mv baac Tin-Hungh caux ninh yiem yaac zoux longx bun ninh, bun ninh zoux duqv horpc goux loh wuov dauh jien nyei hnyouv. 22. Goux loh yiem jien ziouc bun Yosepv goux yietc zungv yiem loh nyei zuiz-mienh. Da'faanh yiem loh gu'nyuoz nyei sic, Yosepv ganh gunv nzengc. 23. Yosepv goux jienv nyei yietc zungv sic, goux loh jien maiv zuqc nzauh nzauh, weic zuqc Ziouv caux Yosepv yiem. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc, Ziouv tengx ninh zoux duqv longx. Mbuo daux gaux aqv. Daux gaux liuz tov Singx Lingh dorh mbuo gorngv, Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv fih hnangv nyei. Ih ndorm yie mbuo duqv yiem naaiv doqc taux Ziouv nyei waac, yiem naaiv Tin Deic Douh Sou 39 zaang da'yietv mingh taux 23 yiemc, se gorngv taux yietc dauh Ziouv nyei mienh nyei nyungc zeiv longx haic taux yie mbuo nyei maengc. Ih ndorm yie mbuo oix dorh daaih yiem naaiv doqc daaih weic bun yie mbuo longc yiem yie mbuo nyei maengc hnangv haaix nor haih hnangv dauh Ziouv nyei bou nyei nyungc zeiv naaiv nor haih hingh duqv jiex. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh yiem jienv yie nyei hnyouv, dorh yie gorngv nyei joux-joux haih horpc Ziouv meih nyei waac. Ziouv yaac dorh jienv yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh, bun naaiv norm ziangh hoc bun yie mbuo maaih haaix nyungc torngv yie mbuo nor, tov Ziouv tengx yie mbuo zorqv nqoi mingh, bun yie mbuo maaih nziec nzingx nyei hnyouv muangx deix Ziouv nyei waac naaiv. Muangx liuz haih duqv bieqc hnyouv, haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, yie mbuo fungx bun Ziouv ganh tengx yie mbuo norm ziangh hoc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nduov wuov, haaix dauh nyei mv haih guon fai haih kuaai jienv mbui nyei oc. Liuz daaih mv nzunc hnoi mbuo mangc gaax oc. Mbuo daaih mangc gaax naaiv ninh gorngv haaix nyungc taux mbuo. Naaiv se maaih, yie ih hnoi yie zorqv daaih se maaih i nyungc oc, i nyungc jauv hnangv, i nyungc jauv tengx yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih i nyungc jauv tengx mbuo oc. Liuz yietc nyungc naaic mbuo caeqv daaih gorngv aengx maaih i nyungc nyei eix leiz hnangv oc. Yie dorh zoqc nyei daaih bun mbuo hec duqv jangx, hec duqv bieqc hnyouv. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv dauh mienh nyei nyungc zeiv se da'yietv nyungc naaiv mbuo buatc taux nduov wuov, ninh kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh liuz aeqv, ninh cingx daaih haih duqv hingh jiex. Liuz mbuo buatc taux ih hnoi ninh buangh nyei haaix nyungc sic? Yosepv buangh haaix nyungc sic? Naaiv mv duqv haaix dauh gorngv jienv waac nyei, mbuo zuqc mangc gaax. Yie mbuo duqv daaih yie mangc yie guon. Mv dauh naaiv. Mv zuqc guon nyei loh. Guon dauh nyei, haaix dauh, haaix dauh, haaix dangh haaix dauh kuaaiv, haaix dauh ganh kuaaiv oc. Yie nduov wuov kuaaiv jienv naaiv gorngv waac mbuo hemx mbuo muangx mv haiz oc. Ih zanc mbuo daaih mangc naaiv dauh mienh nyei sienx fim nyei jauv caux nduov wuov ninh zoux nyei sic, ninh hnangv haaix nor, ninh buangh haaix nyungc. Mbuo buangh zuqc buatc Tin-Hungh caux jienv ninh yiem. Mbuo buatc ninh buangh zuqc nyei sic naaic, beiv mbuo mienh sieqv dorn nor mv longc jienv, mv longc jienv. Beiv mienh jangc dorn nyei ziangh hoc nor, yie ganh yaac yietc benx yietc dauh mienh jangc dorn. Dongh naaic nyungc sic naaic mv maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv, mv maaih Tin-Hungh caux ninh yiem. Ninh mv longc mv bangc kaux Tin-Hungh nor, ninh mv haih hingh aqv. Ninh suei aqv. Ih hnoi mbuo buatc taux naaiv se ninh nyei jauv naaic mbuo buatc taux zuqc maaic oc, zuqc maaic bieqc nduov I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh buatc ninh hnangv nor zuqc maaic bieqc naaic. Ninh nyei gorx mbuo la'haiz dauh Yosepv nyei maengc naaiv se, mv dauh Yosepv naaiv se yie gorngv deix ninh nyei gorn-baengx fai ninh nyei maengc naaic yie haiz daaih. Dauh Yosepv naaiv se benx yietc dauh nduov wuov Yaakopv nyei dorn, 12 dauh dorn, dongh wuov dorn-lai jiex wuov dauh wuov oc, dongh faix jiex hnangv gorngv mbuo nyei mbu'ndoqv naaiv dongh faix norm naaiv oc. Ninh benx yietc dauh dorn-lai. Liuz ninh nyei gorx mbuo Tin-Hungh caux jienv ninh yiem. Ninh maaih ziex nyungc jauv oc. Ninh maaih ziex nyungc jauv ninh nduov wuov, zeiz nyei oc, ninh benx dongh wuov 11 wuov dauh hnangv lorqc, mv zeiz 12 wuov dauh, ninh benx nduov wuov aav lamh setv lai wuov dauh wuov oc. Liuz ninh nyei maengc naaic, ninh cuotv seix daaih naaic ganh nyungc wuov deix, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh caux jienv ninh yiem. Liuz ninh yaac longc Tin-Hungh daaih yiem ninh nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz ninh nyei gorx mbuo la'haiz buatc ziex, buatc naaic deix ziex, ninh mbuo nyei ziex muoz naaic, buatc dauh Yosepv naaic ganh nyungc, ziex nyungc jauv naaic ninh yaac buatc ganh nyungc. Liuz ninh laaix ninh gorngv dongh ninh gorngv ninh mbeix nor mbeix, ninh gorngv Tin-Hungh bun ninh buatc. Nduov wuov ninh buatc yietc dauh mienh nor, nduov wuov faix jiex, benx a'leiz se ninh buatc ganh deix naaic, ninh naaiv gauh faix jiex, ninh benx dorn-lai, benx dorn-faix mv baac ninh nyei gorx mbuo oix zuqc gueic njiec baaix ninh. Nor ninh haiz naaic gengh zoux daaih gengh mbuo naaiv gauh hlo ninh mbuo, ninh mbuo zoux domh gorx mbuo aengx hnangv nor deix zuqc gueic njiec mingh baaix ninh, hnangv nor zuqc nduov wuov taaih ninh. Tin-Hungh ginv ninh, longc ninh weic fu-sux Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh gorngv bun box mbeix bun ninh hnangv nor. Wuov jaax ziangh hoc mv maaih Ging-Sou, mv maaih nyungc, mv baac Tin-Hungh daaih box mbeix, Tin-Hungh daaih caux jienv ninh yiem. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, lengc jeiv nyei Tin-Hungh bun Singx Lingh fai bun nduov wuov tin-cai fai nduov wuov mbuo gorngv fin-mienh wuov daaih caux ninh gorngv waac mbuox ninh. Liuz ninh duqv buatc hnangv nor, ninh gorngv hnangv nor, ninh nyei gorx mbuo mueic jieqv. Ninh nyei gorx mbuo nduov wuov oix dorh mingh hoic daic, dorh mingh dapv wuov wuom-kuotv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic deic-bung mv maaih wuom-kuotv yie mbuo naaiv nor. Ninh mbuo wetv wuov ndau-nqaai naaic, ninh mbuo wetv wuom-kuotv naaic, wetv ndo maaih deix naaic hmz luoqc ziepc ciqv la'haic, 100 lengh ciqv la'haic, dongh wuom-kuotv hlo nyei naaic. Ninh mbuo oix zorqv ninh zoi njiec naaic mingh daic, mv baac zoi njiec mingh. Liuz ninh nyei gorx mbuo hnamv daaih gorngv, O, naaiv mbuo zoi njiec naaic daic mingh suonx niaa. Mbuo zorqv ninh cuotv daaih, Wuov zanc nyei ziangh hoc se maaih mienh maaiz maaic nouh nyei jauv. Ih zanc mbuo naaiv Việt Nam naaiv mbuo mv gaengh haiz jiex. Ninh mbuo naaic deic-bung naaic maaih maaiz maaic nouh nyei jauv camv nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo zorqv m'dauh, ninh gorx mbuo ziouc gorngv, hnangv naaic mbuo zorqv cuotv daaih. Maaih dauh gorx caangh laangh gorngv, mbuo zorqv cuotv daaih maaic bun I^yipv Mienh. Liuz aeqv, mbuo duqv deix nyaanh. Se gorngv mbuo zoi ninh naaic daic mingh Ziouv suonx mi'aqv niaa. Liuz Tin-Hungh bun norm za'eix m'dauh njoux cuotv Yosepv nyei maengc daaih. Liuz Yosepv cuotv cingx daaih biaux cuotv naaic I^yipv Deic-Bung mingh yiem jienv naaic. Liuz cuotv naaic maaic zuqc maaic hnangv lorqc, mv zeiz biaux lorqc, zuqc maaic bieqc naaic deic-bung mingh, tengx naaic deic-bung mienh zoux nouh. Liuz mingh taux naaic, jangx mbuo buatc taux wuov tengx Faalo Hungh nyei domh jien benx yietc dauh ndo wuov, ninh nyei mbuox heuc Bo^ti^faa oc. Ninh nyei mbuox heuc Bo^ti^faa. Naaiv se benx yietc dauh domh baeng-bieiv, domh baeng-bieiv. Liuz aeqv, maaic bun naaic dauh baeng-bieiv mingh, Bo^ti^faa mingh tengx ninh zoux nouh oc, zoux nouh. Liuz aeqv, yiem naaic Bo^ti^faa, Tin-Hungh caux jienv Yosepv yiem. Bo^ti^faa buatc ninh nyei m'dauh nouh naaic zoux duqv longx haic, nyungc-nyungc wangc hnangv gorngv m'dauh mienh naaic wuov zanc ninh mv bieqc, mv gaengh bieqc wuov, ninh nyei biauv naaic jomc nyei, maiv haaix nyungc ga'naaiv ndongc haaix camv. Yaac ninh zoux nyei haaix nyungc naaic mv ziouc ndongc naaic. Mv baac nzunc hnoi naaic aeqv, dongh dauh, ninh dauh nouh ninh maaiz duqv dauh nouh nzuonx daaih nor, zoux haaix nyungc yaac wangc, zoux haaix nyungc yaac maaih. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou ninh gorngv naaiv oc, zoux haaix nyungc yaac maaih. Liuz ninh nyei ziouv naaic a'hneiv haic buatc Tin-Hungh caux jienv ninh nyei ziouv yiem, caux jienv dauh nouh yiem. Ninh nyungc-nyungc ninh jiu bun dauh nouh naaic mingh tengx ninh goux naaic norm jaa-dingh. Liuz aeqv, cuotv liuz ninh nyei auv, dauh Yosepv ninh gorngv, Yie nyei ziouv nyungc-nyungc yie daaih ndongc ninh hlo, ndongc ninh fih hnangv fin-mbaengc, nyungc-nyungc weic zuqc ninh jiu bun yie nzengc, yie goux nzengc mi'aqv. Mv baac mv nzunc hnoi, liuz aeqv, dongh meih ganh nduqc dauh naaic, meih, ninh gorngv ih zanc ninh buangh zuqc nyei mv kang sic naaiv oc. Ninh buangh mv kang jauv naaiv. M'dauh Bo^ti^faa nyei auv mueic jieqv ninh, duqv eix yuoqc ninh daaih caux bueix dorngc Tin-Hungh, yaac dorngc ninh nyei ziouv, hnamv jienv ninh nyei ziouv naaic zunc ninh cuotv, mv longc ninh oc. Fai ninh haih duqv m'dauh, ninh nyei hnyouv naaic ninh mueic jieqv caux oix caux wuov dauh bueix hnangv. Ninh mv zeiz gorngv hnamv daaih dorngc ninh nyei nqox fai dorngc haaix dauh. Liuz aeqv, ninh mueic jieqv, buatc ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx. Aeqv, ninh mueic jieqv, mbuo buatc naaiv Ging-Sou naaiv ninh buatc ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx, ninh mueic jieqv oc. Yiem naaiv ndo wuov da'luoqc zaang wuov oc, Bo^ti^faa nyei auv nyei yietc, mv zeiz, da'betv wuov yiemc oc, 39 zaang da'betv naaiv yiemc naaiv ninh gorngv, Mv baac Yosepv maiv muangx ninh, gorngv mbuox ninh nyei ziouv nyei auv, Yie nyei ziouv maiv zuqc nzauh yiem naaiv, yiem biauv gu'nyuoz nyei haaix nyungc. Yietc zungv jaa-dingh ninh jiu bun yie goux. Da'juov wuov ninh gorngv, Yiem naaiv biauv yie maaih hatc maaz ndongc ninh hlo. Ninh maaih hatc maaz ndongc ninh hlo. Mv baac mbuo mangc jienv mingh gorngv, Yie nyei ziouv maiv nzaeng haaix nyungc cuotv liuz meih. Cuotv liuz meih se dongh wuov dauh auv wuov. Cuotv liuz meih naaic, nyei ziouv nyei auv, yie hnangv haaix nor haih caux meih bueix? Yie hnangv nor haih caux meih, haih nduov mingh zoux dorngc nyei ziouv? Aengx zoux dorngc ziouv hnangv, zoux dorngc haaix dauh? Zoux dorngc Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux mv dauh Yosepv nyei maengc, ninh buangh zuqc nyei sic, za'gengh ei yie mbuo, ei mbuo, yie mbuo m'jangc dorn naaiv za'gengh hlo haic. Aqc duqv jiex nyei, hingh mv jiex. Maaih nzutc baav naaic mv haih hingh mv jiex, mv baac se gorngv meih longc Tin-Hungh nor, mbuo haih hingh jiex. Liuz mv dauh Yosepv naaiv ninh longc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc kaux Tin-Hungh. Da'yietv nyungc ninh bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Da'nyeic nyungc ninh hiuv duqv naaic haaix nyungc longx fai haaix nyungc haih dorngc haaix dauh, maaih Tin-Hungh caux jienv ninh yiem. Mbuo yiem naaiv gorngv taux mbuo nyei maengc aqv. Mbuo dorh daaih longc taux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mingh jangc fai mingh sieqv, mbuo buangh zuqc naaiv nyungc sic ni, mbuo hnangv nor haih biaux duqv ndutv nyei fai? Mbuo haih simv duqv nyei fai? Mbuo maaih deix gox maaih deix lunx nyei, nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv. Maaih mienh ih zanc yietc fih hnangv nyei, Mienh jangc dorn naaic mv gaengh hiuv, mv baac maaih mienh sieqv dorn naaiv duqv buangh jiex naaiv deix sic, ninh mbuo biaux ndutv hnangv naaiv Yosepv nor. Ninh mbuo biaux cuotv, biaux duqv hingh, weic zuqc maaih Tin-Hungh caux jienv ninh mbuo yiem, ninh mbuo hiuv duqv dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo biaux hingh, biaux ndutv, mv zuqc buangh. Yiem naaiv mbuo buatc taux njiec nyungc jauv daaih njaaux taux mbuo yiem nyei maengc, caux mbuo yietc zungv nyei maengc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mouz nyungc sic mbuo buangh zuqc nyei, maiv gorngv dongh Yosepv naaiv nyungc hnangv. Cuotv liuz nyungc-nyungc dorngc Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou nyei jauv, mbuo oix zuqc bangc kaux mbuo nyei Tin-Hungh hnangv Yosepv nor, kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo maiv dungx suei, mbuo maiv dungx mau njiec, mbuo maiv dungx ei mbuo ganh nyei eix gorngv, naaiv mv maaih Tin-Hungh buatc fai ni? Naaiv mv dorngc haaix dauh fai ni? Mv maaih haaix dauh buatc yie, kungx yie ganh caux ninh hnangv. Hnangv Yosepv naaiv orqc, ninh ganh caux Bo^ti^faa nyei auv ganh yiem wuov hnangv. Mv maaih yietc dauh mienh yiem naaic. Mv maaih yietc dauh mienh yiem naaic. Mv baac ninh hiuv duqv maaih dauh haaix dauh, maaih dauh haaix dauh yiem, maaih dauh yiem jienv ninh, Tin-Hungh, Tin-Hungh, Ziouv Yesu caux jienv ninh yiem. Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu buatc ninh nyei. Mv gunv mv maaih haaix dauh buatc ninh, yietc dauh biauv-ziouv nyei, yietc dauh ziouv nyei bou yiem gu'nyuoz, biauv-ziouv nyei bou yiem wuov gu'nyuoz biauv. Naaic Bo^ti^faa naaic ninh benx yietc dauh baeng-bieiv naaic, ninh maaih bou camv nyei, maaih baeng-baeng yiem ninh ga'hlen camv nyei tengx ninh liuc leiz ninh. Mv baac norm ziangh hoc mv maaih yietc dauh yiem naaic, kungx ninh ganh caux Bo^ti^faa nyei auv hnangv. Liemh dauh Bo^ti^faa nyei auv naaic hiuv duqv gorngv mv maaih haaix dauh aqv. Mv nzunc hnoi nor, ninh yuoqc ziex nzunc ziex nzunc nyei, mv baac Yosepv mv ei ninh nyei eix. Liemh mv nzunc hnoi ninh, naaiv za'gengh njiec buoz oix zuqc zoux aqv oc. Ninh za'gengh nyau jienv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mienh jiez gorn dorh daaih yuoqc mbuo oc, dorh ziex nyungc jauv, kuv nyei sic, kuv nyei jauv, dongh wuov norm ziangh hoc naaic kuv haic, yuoqc meih hnangv mueiz-dorngh nor gaam. Mv baac njang hnoi setv mueiz, mbuo zuqc, mbuo se gorngv mbuo mv hingh duqv jiex naaic, norm ziangh hoc ninh nyau jienv mbuo nor, mbuo biaux mv ndutv nor, im nyei sic taux oc, buangh zuqc mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, jiex mingh mbuo hnamv mv nzuonx, jiex mingh mbuo nduov, mbuo simv duqv, mbuo gunv duqv mbuo ganh nor, mbuo zuqc suei nor, mbuo zuqc buangh zuqc dingc zuiz oc. Yosepv hiuv duqv Tin-Hungh caux jienv ninh yiem nyei. Tin-Hungh buatc ninh nyei. Mbuo yaac fih hnangv, mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haiz Ging-Sou gorngv taux mbuo haaix nyungc mbuo zoux daaih haih dorngc Tin-Hungh, haih dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc longc bangc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv hingh duqv jiex. Yosepv duqv hingh liuz, mbuo mangc gaax mbuo duqv hingh nor, mbuo duqv haaix nyungc fuqv? Yosepv duqv hingh liuz, nqa'haav ninh duqv haaix nyungc fuqv? Hungh, ninh nyei baeng-jeiv, Bo^ti^faa baac-ix, baac baac zoux, baac baac hoic ninh, mv baac nduov, nqa'haav naaic ninh hnangv nor hingh. Nqa'haav Tin-Hungh hnangv nor ceix fuqv bun ninh. Da'yietv nyungc fuqv, Tin-Hungh ceix bun ninh bieqc loh mingh. Yiem jienv loh gu'nyuoz, mv dauh baeng-bieiv zorqv ninh, nduov Bo^ti^faa zorqv ninh dapv jienv loh, wuonx jienv hungh diex nyei loh. Liuz mv nzunc hnoi, mv dauh Yosepv hnangv nor, ninh aengx duqv Tin-Hungh yiem jienv ninh nyei hnyouv gu'nyuoz weic zuqc ninh hingh daauh nzunc mi'aqv. Liuz nqa'haav mv nzunc naaiv, ninh dapv jienv loh, Tin-Hungh mv bun ninh kouv. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Liuz aeqv, ninh hingh jiex mingh, ninh hingh, ninh kaux Tin-Hungh, ninh hingh jiex. Liuz aeqv, Tin-Hungh mv bun ninh suei, ninh ziouc duqv fuqv, Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh nduov wuov buatc wuonx jienv loh gu'nyuoz mv baac ninh mv zuqc wuonx. Loh jien nyei nyungc-nyungc ga'naaiv jiu bun ninh nzengc. Dongh yiem loh gu'nyuoz deix mienh, loh jien jiu bun ninh gunv. Nyungc-nyungc jaa-sic hnangv naaiv Tin-Hungh jiu bun ninh nzengc. Ninh mv zuqc wuonx, ninh zuqc duqv yiem wuov njien-youh baengh orn nyei. Mv baac ndaam mengh gorngv ninh bieqc loh mv baac mv zeiz oc, mv duqv, mv zuqc yiem loh. Ninh yiem ga'nyiec hnangv. Ninh duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Da'yietv nyungc fuqv, da'nyeic nyungc fuqv, nqa'haav Tin-Hungh aengx bun yietc nyungc fuqv ninh. Mbuo mangc taux yiem naaiv 41 zaang oc. Mbuo daaih mangc 41 zaang. Mbuo mangc deix 41 zaang gaax ninh gorngv hnangv nor mbuox mbuo oc. 41 zaang naaiv, ndau wuov, mbuo gorngv jienv mingh oc, yiem 40 zaang mingh taux 41 zaang nyei dorngx nzengc mingh oc. Liuz mv baac naaiv yie gorngv deix ninh nyei eix leiz jiex mingh hnangv. Liuz aa daaih yie doqc deix wuov huaav ninh nyei setv mueiz wuov oc. Da'yietv nyungc, mbuo buatc taux Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh yiem loh, ninh hingh jiex liuz ninh yiem loh gu'nyuoz, ninh duqv naaic nyungc fuqv aqv. Da'nyeic nyungc, ninh wuonx jienv loh nyei ziangh hoc, yiem jienv loh gu'nyuoz nyei ziangh hoc, hungh diex mbeix mbeix, maiv maaih haaix dauh gorngv duqv yiem guoqv nyei zaangc nyei mienh. Ziex nyungc ninh mbuo mbouv hei, ninh mbuo gorngv gaanv hei fai mbouv hei fai mangc guaax fai ninh mbuo zoux huaax yinz ziex nyungc nyei, ninh mbuo nyei guoqv zaangc nyei nduov, hnangv mbuo gorngv mbuo nyei sai mienh fai zoux fatv nyei mienh fai ziex nyungc naaic, mv haih tengx dauh Faalo Hungh naaic porv duqv ninh nyei mbeix. Ninh mbeix buatc nyei se maaih yietc dauh ngongh junc caux yietc dauh ngongh jaic. Jaic wuov dauh zorqv junc wuov deix ga'naaiv, wuov junc wuov dauh nyanc mingh. Liuz aengx mbeix yiem naaiv daaih yiem naaiv 40 zaang mingh taux 41 zaang ninh gorngv jienv mingh oc. Mv baac yie oix gorngv deix eix leiz hnangv, mbuo doqc mv duqv nzengc weic zuqc ninh camv nyei oc, naaiv doqc camv nyei. Ninh aengx maaih gorngv aengx mbeix norm mbeix gorngv maaih yietc dorv mbiauh jauh caux yietc dorv mbiauh maux. Maux wuov dorv zorqv jauh wuov dorv nyanc mingh. Maiv maaih dauh haih porv duqv mengh naaic. Tin-Hungh caux jienv Yosepv yiem. Tin-Hungh ceix fuqv bun Yosepv. Yosepv gorngv, O, naaiv hungh diex mbeix norm mbeix naaiv se maaih 7 hnyangx nyei, mbuo zoux nyei gaeng-zuangx, nduov haengh wangc, duqv siou duqv bungx-zuoqc camv longx. Mv baac setv mueiz maaih 7 hnyangx domh huaang domh ngorc, Tin-Hungh oix bun naaiv norm guoqv fai naaiv norm lungh ndiev maaih domh huaang domh ngorc. Liuz, mbuo oix zuqc naaiv deix 7 hnyangx gu'nyuoz gaeng-zuangx longx nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc gaanv jienv zoux camv-camv nyei siou leic, siou nduov nyei baeqc fingx nyei suiz. Mbuo gorngv siou suiz wuov oc, mbuo siou ninh mbuo nyei, siou daaih, liouh jienv mbuo nyei guoqv dongh deix 7 hnyangx buangh zuqc domh huaang domh ngorc naaic, mbuo oix zuqc mbungh jienv naaic deix, mbenc jienv deix ga'naaiv naaiv, mbuo cingx daaih haih maiv zuqc ngorc. Liuz Tin-Hungh aengx ceix fuqv yietc nzunc bun Yosepv. Yosepv aengx duqv fuqv da'nyeic nzunc. Naaiv nzunc nor, ninh duqv gunv nzengc I^yipv Deic-Bung oc. Ninh duqv gunv nzengc hnangv gunv nzengc nor. Faalo Hungh jiu bun ninh goux wuov ndau nyei, ninh mbuo zoux nyei gaeng-zuangx nyei jauv la'haaix nyungc-nyungc jauv naaic, bun nzengc ninh, heuc ninh ganh liuc leiz, heuc ninh ganh liuc leiz. Ninh duqv siou naaic deix ga'naaiv zoux fuoqv gong yietc zungv gong naaic, Faalo Hungh jiu bun ninh nzengc. Yosepv duqv nyei da'nyeic nzunc fuqv, hlo jiex nyei fuqv, Tin-Hungh ceix bun ninh. Ninh weic zuqc daauh nyungc ninh hingh jiex. Mbuo baamh mienh, dongh ih zanc mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei seix zaangc, mbuo mouz dauh nyei seix zaangc naaiv, mbuo buangh zuqc dongh wuov seix hnyouv nyei jauv, buangh zuqc ziex nyungc nyei jauv, dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaiv za'gengh maaih camv haic. Mv baac mv sienx nyei mienh naaic, deix naaic pou-tong, ninh mbuo gorngv buangh naaic, maaih nzunc baav naaic ninh mbuo gorngv, Aav, naaiv mbuo nyei maengc daaih oix zuqc buangh hnangv janx nyei waac wuov, janx-zei waac gorngv mbuo nyei số phận, mbuo cuotv seix daaih mbuo daaih hnangv nor buangh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv maaih camv nyungc baamh mienh buangh naaic mv hnangv mbuo. Dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic buangh naaic mv hnangv mbuo. Mbuo buangh nyei sic naaic, Ging-Sou donv mbuo, Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo mv dungx zoux nyungc zeiv, maiv dungx mingh nduov ceux dorn ceux sieqv, hienx auv hienx nqox nyei jauv, maiv dungx hopv diuv nquin, diuv se zoux bun mienh waaic sic, fai nduov maiv dungx zoux zaac, ziex nyungc nyei jauv gorngv nzengc oc. Ging-Sou njaaux mbuo mv dungx zoux wuov deix wuov. Mbuo hingh jiex naaic deix naaic setv mueiz Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Ceix fuqv bun mbuo dongh haaix nyungc? Bun mbuo nyei maengc duqv longx. Yiem naaiv seix zaangc nzutc baav naaic ninh bun mbuo maiv maaih baengc. Nzutc baav naaic ninh bun mbuo duqv nduov mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev maaih gaux nyanc, maaih zinh nyaanh, maaih nyungc-nyungc. Nzutc baav naaic Tin-Hungh ceix bun mbuo yiem norm ziangh hoc. Nzutc baav Tin-Hungh ceix bun mbuo yiem wuov tin-dorngh guoqv, dongh mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Tin-Hungh o, meih zuqc buangh hnangv nor, mv baac meih hingh jiex. Meih hingh jiex, meih biaux duqv ndutv daaih, meih mv zuqc buangh mv deix sic. Meih buangh zuqc naaiv mv baac maaih, meih kaux yie, meih duqv hingh jiex. Liuz aeqv, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaic. Hnangv nor, laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo duqv hoqc taux i nyungc jauv, se da'yietv nyungc, mbuo buangh zuqc seix nyei siang-hoc yiem mbuo nyei maengc, seix hnyouv nyei jauv oc, seix hnyouv nyei jauv. Hnangv Yosepv nor, mbuo hnangv nor haih simv duqv ndutv, mbuo zuqc kaux mbuo nyei Ziouv, bangc kaux mbuo nyei Ziouv, hiuv duqv dorngc mbuo nyei Tin-Hungh. Hiuv duqv dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv zeiz, mv maaih dauh yiem, mv baac Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh buatc mbuo nyei. Tin-Hungh yiem gormx norm-norm dorngx, norm-norm buonv-buonv ziangh hoc. Ninh mv zeiz ih zanc yiem naaiv, ih zanc yiem wuov, mbuo hiuv duqv dingc Tin-Hungh hnangv nor. Liuz aeqv, setv mueiz Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo hingh jiex hnangv Yosepv duqv hingh wuov nor, ninh duqv fuqv buangv nzengc yiem ninh nyei maengc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo duqv mangc taux nyei Ging-Sou fai mbuo oix gorngv taux nyei Tin-Hungh nyei doz se njiec mbuo naaiv. Mbuo jangx jienv da'yietv nyungc, mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, gunv haaix nyungc sic, mbuo buangh daaih Ging-Sou njaaux mbuo mv dungx zoux nyei, mbuo longc qaqv diev taux hingh. Daaih naaiv se sueih binc naaiv maah, meih nyei daaih naaiv se sueih binc naaiv maah. Ganh dauh cingx yiem naaiv daaih maah. Liuz aeqv, da'nyeic nyungc, mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv hingh jiex, mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'nyeic nyungc njaaux taux mbuo nyei jauv se hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo maaih qaqv zoux horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo maaih qaqv haih simv duqv ndutv. Ih ndorm mbuo mangc wuov dauh mienh nyei nyungc zeiv oc, Yosepv nyei nyungc zeiv. Naaiv se maiv zeiz gengh nduov wuov, mv zeiz gorngv gouv oc. Naaiv za'gengh wuov dauh mienh naaiv za'gengh maaih, za'gengh ninh nyei waac za'gengh Ging-Sou fiev jienv naaiv, naaiv ninh za'gengh zien, maiv zeiz gouv. Gouv gorngv daaih mv baac ninh nyei gouv mv baac zien gouv nyungc wuov, maiv zeiz jaa gouv. Mienh hnangv gorngv mienh gorngv nor, fiev gouv naaic, ninh mbuo fiev nyei jauv naaic, ih zanc mbuo buatc Janx-Zei nyei waac naaic ninh gorngv phim wuov. Ninh mbuo gorngv zoux phim wuov oc. Zoux phim naaic se gouv. Hnangv mbuo mienh mv zeiz mbuo naaiv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac naaiv mv zeiz dongh nyungc phim naaic, mv zeiz dongh nyungc gouv naaic. Wuov ndau nyic guoqv nyei mienh ninh gorngv mangc nangx oc, zoux nangx. Naaic mbuo nyei Việt Nam nyei waac naaiv gorngv phim, zoux phim naaiv oc, mv zeiz naaiv nyungc. Mbuo nyei naaic mv zeiz dongh ninh mbuo baamh mienh, ninh mbuo hnamv cuotv daaih yietc diuh jauv, ninh gorngv mv diuh jauv naaiv longx, mv diuh jauv naaiv haih tengx mienh fai ninh mbuo zoux ndorngx phim wuov, mv zeiz naaic. Mbuo naaiv diuh gouv naaiv zien gouv, Tin-Hungh nyei waac zien gouv, zien Tin-Hungh za'gengh maaih Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh cingx daaih fiev jienv njiec naaiv daaih oc, bun mbuo hiuv, bun mbuo hoqc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo duqv hoqc nyei njiec mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Mbuo aengx daaih juangc jienv baaux diuh nzung daaih orn hnyouv taux mbuo oc. Mbuo mangc gaax hnangv nor deix nzung tengx, hnangv nor tengx duqv mbuo oc. Mv buatc cuotv naaiv. Haaix dauh coqv hoqc bieqc fai? Fai aengx cuotv dauh mi'aqv. Gaax. Mbuo daux gaux dangh liuz, mbuo daaih baaux oc. Mbuo daaih baaux mv diuh nzung. Mbuo aengx juangc jienv daux gaux oc. Daux gaux weic naaiv deix Ging-Sou liuz mbuo daaih baaux nzung oc. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm meih aengx bun yie mbuo duqv gapv jienv hnyouv yiem naaiv điện thoại zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, muangx yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei waac, laanh orn laanh nyei hnyouv bun yie mbuo nyei sienx fim. haih wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo doqc liuz naaiv Ziouv nyei waac, njaaux taux yie mbuo nyei maengc, tengx taux yie mbuo, orn taux yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo maaih qaqv haih mbungh duqv yiem naaiv baamh gen yie mbuo zuqc buangh nyei haaix nyungc sic. Mv gunv mouz nyungc yie mbuo nyei seix zaangc, dongh yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, yie mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo duqv haiz liuz naaiv deix Ziouv nyei waac, yietc dauh Ziouv nyei bou nyei sienx fim za'gengh wuonv haic, daaih tengx yie mbuo, bun yie mbuo, tengx yie mbuo zoux nyungc zeiv, bun yie mbuo zuonc. Ziouv aac, yie mbuo duqv hoqc taux Yosepv nyei maengc. Ih ndorm tov Ziouv bun naaiv deix Ziouv nyei waac daaih, naaiv dauh mienh nyei nyungc zeiv daaih yiem jienv yie mbuo nyei maengc, dorh yie mbuo, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih maaih qaqv hnangv haaix nor haih se hingh duqv jiex, haih simv duqv ndutv dongh yie mbuo mv deix sic naaiv yie mbuo mv zuqc buangh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc yie mbuo zorqv naaiv deix Ziouv nyei waac fungx bun Ziouv ganh tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv kaux duqv wuonv Ziouv meih oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Setv mueiz yie mbuo oix duqv Ziouv nyei fuqv, dongh yie mbuo se gorngv yie mbuo maaih qaqv hingh duqv jiex. Ziouv aac, yie mbuo dor-zic Ziouv camv haic. Fungx bun Ziouv ganh tengx mv douc Ging-Sou nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih baaux nzung oc. Baaux nzung yiem wuov, mbuo baaux diuh nzung yiem wuov 252 oc. Buatc nyei. Duqv buatc nyei haic. Hnangv nor, hnangv nor. Yie nangc mbienc naaiv yie zorqv naaiv điện thoại daaih an jienv ndaangc maengx. Yie yiem naaiv mv bung daaih naaiv nangc mbienc baaux, yie lauh lauh naaiv yie zaanv zuqc naaiv nzung nzaangc naaiv oc. Zaanv zuqc naaiv nzaangc naaiv ninh liuz, mv nangc siepv, mv nangc doix zuqc nzutc baav naaic yie kov baaux jiex mingh nyei, yie mangc mv maengx naaiv, mv maengx mv bung naaiv oc. Mv maengx bung naaiv yie buatc nyei liuz yie kov baaux jiex mingh liuz yie cingx daaih zaatv faaux daaih nor, mbuo baaux mv zuqc mv bei. Naaiv mbuo muangx diuh nzung 252 naaiv nzung ndaauv oc. Naaiv ninh gorngv taux, ninh njaaux taux mbuo yietc nyungc jauv oc. Njaaux taux yietc nyungc jauv mbuo. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc zuov jienv jouh mbuo nyei Ziouv daux gaux oc, mbuo cingx daaih haih hingh jiex. Mbuo baaux mv diuh nzung daaih mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih hingh jiex. Naaiv diuh nzung nyei eix leiz yaac gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux naaiv ninh nyei qiex, yie baaux diqv dien ninh nyei qiex ndaangc liuz, dangh mbuo hiuv duqv ninh nyei qiex daaih mbuo gan jienv oc. Naaiv gorngv, zuov zuov jienv jouh daux gaux. Naaiv yie baaux an jienv wuov, an jienv YouTube nyei oc. Mbuo buatc nyei nor mbuo zorqv daaih hoqc oc. Ninh gorngv, zuov zuov jienv jouh daux gaux, maiv bun mienh maaih ziangh hoc, mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim, zuov zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuov zuov jienv daux gaux tov Ziouv naaiv oc. Hnangv nor, mbuo daaih baaux oc, mv nzunc hnoi mbuo daaih baaux oc. Yietc, i, buo. Zuov zuov jienv jouh daux gaux, maiv bun mienh maaih ziangh hoc, mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac. Nzung nzangc, tin-guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, biaa dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaa dauh naanc jienv dangh maiv maaih youh dinc, naanc jienv dangh maiv maaih youh dinc. Cuotv haaix nyungc? Duqv cuotv haaix nyungc loh? O, da'nyeic, hnyouv sou wuonv baac sin maux, maiv dungx sueih sueih hnyouv sic. Zuqc muangx Ziouv Yesu, zuqc muangx Ziouv Yesu, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, Zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, tin-guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv dorn. Biaa dauh maaih cong-mengh nyei mbungv njien-youh, mienh hngongx biaa dauh naanc jienv dangh maiv maaih youh dinc, naanc jienv dangh maiv maaih youh dinc. Da'faam, zuqc zuov jienv jouh daux gaux, bun Saadaan sin zinh nzengc, mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim. Zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, tin-guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv dorn. Biaa dauh maaih cong-mengh nyei mbungv njien-youh, mienh hngongx biaa dauh naanc jienv dangh maiv maaih youh dinc, naanc jienv dangh maiv maaih youh dinc. O, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, naaiv diuh nzung orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo mbenc, mbuo nduov yiem naaiv da'faam yiemc naaiv oc, ninh gorngv zuqc zuov jienv jouh daux gaux bun Saadaan sin zinx nzengc. Mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv ih ndorm Ging-Sou nyei waac gorngv wuov oc, mbuo oix zuqc daux gaux jouh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mbuo haih hingh jiex dongh mv deix sic, liuz mbuo ziouc haih biaux duqv ndutv, bun Saadaan gamh nziex mbuo. Saadaan oix biaux mbuo, Saadaan oix suei mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, suei mbuo nyei sienx fim oc. Meih sienx kaux Tin-Hungh, Saadaan suei meih oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo ih ndorm aengx duqv daaih baaux nzung liuz, naaiv diuh nzung liuz, mbuo qiemx zuqc, mbuo aengx daux gaux oc. Mbuo qiemx zuqc daux gaux wuov, mbuo haaix dauh kuaaiv mbuo nyei mingh oc. Kuaaiv mbuo nyei daaih oc. Haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nyei jauv oc, mbuo kuaaiv daaih. Naaiv zanc naaiv yie ganh nyei mbui mbui deix oc. Haaix dauh kuaaiv zuqc daaih fai nyei mbui, mbui cuotv yie naaiv bung daaih. Nduov, haaix dauh qiemx zuqc daux gaux haaix nyungc? Aa? Muangx haaix duqv, muangx haaix duqv dongh haaix dauh nyei mv bei. Haiz yie ganh nyei waac. Aa? O, cuotv ziex dauh mi'aqv naaiv. Cuotv ziex dauh. O, wuov, meih qiemx zuqc haaix nyungc daux gaux nor, gorngv qiemx zuqc nor se wuov meih datv meih nyei mingh mingh oc. Liuz ganh dauh dongh haaix dauh qiemx zuqc daux gaux wuov bieqc daaih gorngv waac bieqc daaih oc. Yietc dauh gorngv liuz yietc dauh daaih gorngv oc. O, o, o. Meih aengx gorngv nzunc gaax fun fu'nyaav maah. O, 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 o. Haiz nyei oc. Haiz mi'aqv. Maaih haaix dauh? O. Hnangv naaic. Aeqv, mv dauh fun nyei mbuox heuc nyungc yie daaih jangx duqv naaiv. Haaix dauh? Zanc Fiou. Orv, aeqv, a'jang wuov dauh fun wuov, fun nyaam yie daaih mv hiuv meih nyei mbuox. Aeqv, zeiz nyei, mungv waac nyei dauh wuov. O, yietc, yietc. Daaih muonc mv ga'nziex, mv ga'nziex. O, meih Ziuh Fin fai oc? Nziex. Yie mbuo zoux lauh loh, meih jangx bieqc daaih. A'jang wuov dauh haaix naaiv oc? Wuov dauh mv dorh naaiv Zanc Fiou aqv. Zanc Fiou nyei mv dauh m'sieqv dorn heuc nyungc naaiv. Naaiv. Haiz mbui. Mv haiz baac dangh meih nyei haaix zanc daaih nor se binc niaa. Wuov mangc gaax haiz maaih haaix dauh fai? Haaix dauh oc? San Meix, o, San Meix. San Meix. Wuov, cietv nyei nziex, cietv nyei nziex fai cietv nyei dorc aqv? Daux gaux weic m'jangc dorn liuz maaih haaix dauh? Mv dauh aac, mv dauh wuov cing-jaa nziex ni, meih nyei normh longx fai nyaah longx fai? Meih mv haih kuaai mingh oc. Yie zorqv guon mingh liuz naaiv mv hiuv kuaai mv duqv. Nzueic baav, nzueic baav youh nqaai mv bei. Yie mangc gaax yie kuaai gaax. Kuaai mv duqv mbuo nyei mingh. Zanc mv duqv ni aqv. Haaix nyungc? Haiz liuz liuz nyei muangx haiz niaa. Muangx haiz mbuo waac niaa. Orv, mv dauh naaiv. Haaix dauh orv? Yunh Sinx Nyaam fai? Aeqv. Orv, meih gorngv daux gaux weic haaix nyungc? Jaa-jang buatc bieqc daaih. Orv. Orv. Mv ga'nziex lorqc, mv ga'nziex yie mbuo naaiv ndau camv hoc. Jauv-mau jauv-dorn naaiv ndau nzengc oc. Mv baac mbuo daux gaux yietc duqv nyei. Hnangv nor mbuo daux gaux aqv, mbuo juangc jienv daux gaux. Mv dauh, jangx caux naaiv mun. Muangx, meih nyei mbuox heuc Muangx fai? Mun lauh aqv. O, nyei nziex ziangh ngorc fai mv zeiz? O, hnangv naaic. Jangx mun. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, juangc jienv daux gaux weic naaiv biaa juqv dauh oc. Mbuo maaih juqv dauh siec dauh. Mv dauh nziex maac, yie buatc ninh gorngv nyanc nyanc deix, yie kuaaiv mv duqv ninh waac, kuaaiv mv cuotv ninh waac aqv. Ninh ganh, nziex meih, nziex maac meih, cing jaa nziex meih, cing jaa juoh hov. Cing jaa juoh. Wuov dauh cing jaa juoh, wuov dauh hnangv, wuov dauh nduov cing jaa juoh ndau yunh. Meih yietv zatv cuotv daaih dongh wuov maaih norm ga'naaiv junh junh nor ndaauv deix wuov, meih yietv zatv wuov cuotv daaih oc. Cing jaa nziex, cing jaa juoh. Wuov dauh cing jaa juoh, wuov dauh nduov wuov, yie gorngv mv cuotv ninh nyei mbuox, wuov dauh cing jaa juoh naaic yie mv hiuv duqv ninh nyei mbuox heuc nyungc. M'jangc mienh heuc nyungc mv hiuv, hiuv deix daaih naaic mv hiuv nor, mv maaih ziangh hoc naaic. Yunh Liemh nyei cing-jaa wuov, ninh sieqv mingh Yunh Liemh wuov, wuov jiex Yunh Liemh jiex muv wuov. Mbuo haaix dauh tengx yie gorngv dangh. Mv duqv haaix dauh mbuonc daaih. Haaix dauh nyei mbui heuc? Naaiv mbuo muangx haiz nor mbuo daux gaux oc, daux gaux liuz aqv dangh haaix dauh qiemx zuqc daux gaux wuov deix mbuo daaih nquaaic daaih. Mbuo daaih nquaaic daaih nzunc. Naaiv haaix dauh nyei mingh jangx mbui gitv gitv deix wuov tov zatv mingh oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Mv baac meih haiz waac wuov naaic meih zatv zuqc wuov, zatv zuqc deix nyei, zatv zuqc nduov gaam meih hnangv, mv zeiz zatv mingh lorqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv deix jauv oc, weic naaiv ih ndorm mbuo maaih biaa juqv dauh nyei daux gaux nyei jauv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv yietc nzunc. Ih ndorm aengx bun yie mbuo duqv gapv jienv doic buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo duqv buoqc zaangc Ziouv jiex daaih norm ziangh hoc, yie mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei qaqv, qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei hatc maaz, weic tengx yie mbuo baamh mienh maaih ziangh hoc yie mbuo yiem naaiv seix zaangc, weic zuqc yie mbuo yiem jienv baamh gen, yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx qangx, weic zuqc yie mbuo se benx zuiz-mienh. Yie mbuo zanc-zanc zoux dorngc Ziouv. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo ceng haic Ziouv, weic meih korv-lienh yie mbuo, njoux yie mbuo cuotv daaih. Ih zanc meih ganh gorngv yie mbuo se maiv maaih zuiz, yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, benx Ziouv nyei cing-nzengc naamh nyouz. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, mv baac yie mbuo ih zanc yie mbuo corc yiem jienv naaiv baamh gen, yie mbuo zuqc buangh ziex nyungc. Maaih deix buangh zuqc yie mbuo nyei hnyouv ngaengc, maiv oix sienx Ziouv, maaih deix yie mbuo buangh zuqc naanc zingh weih jienv yie mbuo nyei sin zaangc, yie mbuo nyei orv sin. Yie mbuo kouv maiv maaih qaqv, Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo. Ih ndorm yie mbuo yiem naaiv fungx naaiv juqv dauh mienh muoz nyei jauv bun Ziouv Tin-Hungh meih. Hnamv jienv ninh mbuo yiem hnyouv hnamv taux hnangv, Ziouv zungv haiz ninh mbuo nyei daux gaux waac mi'aqv. Ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, tov Ziouv ganh ceix bun ninh mbuo oc. Ziouv aac, naaiv da'yietv dauh, naaiv Zanc Fioux, ninh yaac sienx kaux Ziouv daaih, mv baac ih zanc ninh hnyouv ngaengc, ninh corc aengx nduov wuov mv oix sienx, mingh zoux ziex nyungc nyei jauv, oix huotv nqaang. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv fih hnangv nyei tengx ninh aengx goiv hnyouv, bun ninh dorh nzuonx daaih sienx Ziouv meih, benx Ziouv nyei kuv bou, benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz, fu-sux Ziouv, ceng meih Ziouv Tin-Hungh, bun ninh yietc liuz duqv njien-youh yiem Ziouv. Ziouv aac, da'nyeic dauh aengx daux gaux weic naaiv dauh Fun Nyaam ninh nyei dorn, yietc wuov fih hnangv nyei, yaac mv oix muangx Ziouv nyei waac. Ninh yaac mv oix sienx kaux Ziouv. Ninh mingh zoux nyei ziex nyungc daaih baeng jienv ninh nyei maengc. Ziouv aac, daux gaux fih hnangv nyei, tov Ziouv tengx weic taux ninh nyei m'jangc dorn yaac weic taux ninh nyei m'dauh dorn, bun ninh mbuo haih ziepc zuoqv nyei hnyouv nzuonx daaih caux jienv ninh dauh Fun Nyaam sienx kaux Ziouv meih, fu-sux Ziouv meih, hiuv duqv dingc zien Ziouv se maanc muotc nyei Ziouv, bun ninh mbuo haih zaangc Ziouv meih nduqc dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Yaac daux gaux weic m'dauh nziex fih hnangv nyei dauh nzie maa, ninh nyei m'jangc dorn heuc Ziuh Fin. Fih hnangv nyei, ninh oix ninh m'jangc dorn nzuonx daaih caux jienv ninh juangc jienv fu-sux Ziouv, mv baac ninh nyei m'jangc dorn hnyouv ngaengc, yaac mv muangx ninh nyei waac, yaac mv haih nzuonx daaih sienx kaux Ziouv meih. Daux gaux tov Ziouv tengx ninh, Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv, bun ninh maaih qangx haih gorngv duqv horpc, gorngv duqv zuqc ninh nyei m'jangc dorn nyei eix. Ziouv ganh dorh ninh hnangv lorqc. Ziouv nyei za'eix bun ninh m'dauh m'jangc dorn haih nzuonx daaih caux jienv ninh sienx kaux Ziouv. Maiv daan hnangv, ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei fu'jueiv la'haic, ninh nyei dorn la'haic, ninh nyei mbuangz mbuo la'haic, haih nzuonx daaih sienx kaux meih Ziouv oc. Laengz zingh haic fungx bun Ziouv ganh tengx. Ziouv aac, dauh San Mueiz yaac fih hnangv nyei, qiemx zuqc Ziouv meih jangx taux ninh nyei m'jangc dorn yaac mv sienx kaux Ziouv. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv fih hnangv nyei, ninh mbuo buatc Ziouv nyei mbuoqc horngh sic, Ziouv nyei qaqv tengx duqv ninh mbuo nyei baengc nyei jauv la'haic yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo zuqc buangh nyei baengc zingh nyei jauv, ninh mbuo duqv longx daaih. Mv baac ninh mbuo nyei m'jangc dorn naaic mv hiuv duqv, mv haih sienx Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv longc ninh mbuo, ninh sieqv dorn zoux nyei nyungc zeiv, ninh sieqv dorn douc Ziouv nyei kuv fienx bieqc taux m'jangc dorn, bun m'jangc dorn haih goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv ninh mbuo sienx kaux Ziouv meih. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv ganh tengx dauh San Nziex nyei m'jangc dorn, bun ninh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux meih Ziouv, juangc jienv ninh mbuo hmuangv doic benx yietc biauv mienh weic fu-sux Ziouv, juangc norm lingh wuonh fu-sux Ziouv, juangc norm lingh wuonh bun Ziouv meih. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Fih hnangv nyei, naaiv dauh nduov wuov Yunh Sinx Nyaam yaac qiemx zuqc Ziouv weic taux ninh. Ninh nduov wuov ih ndorm jiez sin daaih haiz sin zaangc maiv nangc wangc siangx, jaiv mun, daux gaux tov Ziouv fih hnangv nyei tengx ninh zorc longx mingh. Tov Ziouv yaac fih hnangv weic taux ninh nyei m'jangc dorn, ninh yaac fih hnangv nyei maiv haih sienx Ziouv. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv fih hnangv nyei oc, tengx taux m'dauh Yunh Sinx gorx, bun ninh haih hnyouv mau, nzuonx daaih caux jienv ninh nyei, ninh sieqv dorn mbuo yietc zungv benx yietc biauv, nduov wuov ninh mbuo nyei lingh wuonh benx yietc biauv mienh. Mv baac ih zanc ninh mbuo nyei orv sin se benx yietc biauv, mv baac lingh wuonh yietc dauh mingh yietc bung. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv dorh ninh mbuo yietc zungv, ninh mbuo nyei lingh wuonh nzuonx daaih benx yietc biauv mienh, weic duqv yiem tin-guoqv, Ziouv nyei njang-laangc nyei guoqv, yietc liuz maiv zuqc kouv nyei guoqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx. Ziouv aac, yaac daux gaux weic m'dauh Muangx Liouh, ninh gorngv ninh nyei jaang mun, wuov yiem wuov jaang ga'nyiec maengx, maiv hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc baengc yiem naaic. Ziouv aac, daux gaux fih hnangv nyei, tov Ziouv tengx ninh zorqv nqoi dongh ninh nyei jaang mun norm baengc naaiv. Yie dengv Ziouv Yesu meih tengx ninh zorqv nqoi ei Ziouv meih nyei za'eix, zorqv nqoi mingh oc. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Naaiv deix yietc zungv qiemx zuqc nyei tov Ziouv tengx. Yaac daux gaux weic m'dauh Cuotv Jaa Juoh, ninh gorngv ninh nyei jaang M'maeqc nduov, ninh nyei m'normh mbui, yaac ninh nyei nyaah yaac mun, mv baac ih zanc Ziouv tengx jienv ninh duqv longx deix. Laengz zingh haic Ziouv. Se gorngv longx mv gaengh dangx nor, tov Ziouv yietc tengx ninh zorc longx mingh fih hnangv nyei oc. Laengz zingh haic Ziouv. Daux gaux nyei yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo maaih deix yie mbuo mv duqv jangx taux. Ziouv aac, yaac daux gaux tov Ziouv tengx nzengc. Ziouv aac, yie ganh yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc Ziouv weic taux yie ganh nyei dorn yaac cuotv wuov mungv mingh zoux gong. Ih zanc yaac maaih baengc camv nyei yiem naaiv deix wuonh baengc. Ziouv aac, tov Ziouv mborqv baaic naaiv deix wuonh baengc mingh. Tov Ziouv tengx ninh hingh jiex yiem wuov yaac maiv buangh naaiv deix baengc. Ih zanc ninh yiem jienv naaic yaac maiv maaih gong zoux. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv tengx ninh, bun ninh mv gunv naaiv nyungc gong maiv haih duqv zoux mv baac ganh nyungc tov Ziouv ganh ei meih nyei za'eix tengx ninh yiem naaic, bun ninh maiv daan hnangv, bun ninh bangc kaux Ziouv, bun ninh nduov zanc-zanc jangx jienv Ziouv, bun nduov jouh Ziouv nyei qaqv tengx ninh haih hingh jiex dongh wuov baamh gen naaiv norm wuonh baengc naaiv. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Nyungc-nyungc doix ih ndorm yie mbuo qiemx zuqc nyei daux gaux waac, yie mbuo zorqv fungx bun Ziouv Yesu ei meih nyei za'eix, maiv zeiz ei yie mbuo baamh mienh nyei eix. Fungx bun Ziouv ganh tengx oc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo nyei corc yiem jienv naaiv nyei. Maaih deix cuotv mingh, mv baac maaih deix bieqc daaih. Mv nzunc hnoi mbuo aengx daaih baaux nzung oc. Mv bei nyungc oc, mv bei nyungc oc. Mbuo baaux diuh nzung yiem 200 nduov. Mbuo baaux nzung oc, mbuo baaux diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv liuz mbuo daaih gorngv waac. Mbuo daux gaux mbuo zoux baac leiz-baaix liuz mbuo daaih maaih nyungc mbuo daaih gorngv oc. Mbuo nyei leiz-baaix corc yiem jienv naaiv mv gaengh baac oc. Naaiv mbuo baaux diuh nzung yiem naaiv 233. 233, mv maengx nor yietc mienh mangc camv gorx. Laengz zingh mbuo daaih bieqc daaih mangc yie mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix yiem naaiv mv baac mbuo mangc maengx norm. Yie mbuo zoux leiz-baaix naaiv weic zuqc yie naaiv norm naaiv yie mv haih zorqv mienh camv bieqc nor, yie an jienv naaiv bun meih mbuo caux jienv yie mbuo mangc caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Baac ih zanc dongh mv deix mienh muoz naaiv mbuo mv buatc mv baac yiem mbuo mangc maengx naaic buatc yie ganh hnangv. Buatc yie ganh nduqc dauh hnangv, mv baac yie mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix oc. Yie mbuo nyei hmuangv doic yiem naaiv, hmuangv doic zungv yiem naaiv zoux leiz-baaix. Caux jienv maa, maa yaac faaux daaih caux jienv yie mbuo. Naaiv zanc mv deix mienh muoz naaiv, ninh mbuo yiem naaiv gu'nyuoz naaiv. Naaiv maaih ninh mbuo yiem naaiv caux yie mbuo zoux leiz-baaix naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz duqv bieqc daaih yiem naaiv mangc. Yie mbuo yaac aengx duqv caux jienv yie mbuo yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Aengx mbuo aengx daaih baaux naaiv diuh nzung oc, baaux naaiv diuh nzung ndo wuov yietc nyeic baeqv oc, nyeic baeqv hmz ziepc, 233. Ziouh nqaai. O, hnangv nor mbuo gan jienv baaux oc. Naaiv diuh nzung se gorngv Ziouv Yesu za'gengh hingh jiex, za'gengh hlo jiex, ninh hingh jiex daic nyei juonh nernh oc, mbuo lomh nzoih baaux oc. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, ninh hingh jiex daic nyei juonh nernh, longc buv nziaamv tengx yie, longc buv nziaamv nzauh mbuo. Dorngc yaac dorngc yaac, yie zatv zuqc nyei ga'naaiv dorngc mingh, zatv zuqc dorngc mingh mv benx loh. Mbuo baaux nzunc naaiv yie zatv zuqc ninh dorngc mingh, zatv zuqc ninh cuotv daaih duqv hnangv nor deix mv bei. I buo. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, ninh hingh jiex daic nyei juonh nernh, longc buv nziaamv nzauh yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, maiv gunv yie benx domh zuiz-mienh. Ninh heuc yie yiem mienv cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, biaux ndutv kouv naanv duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ndorm mbuo duqv buoqc zaangc Ziouv nyei ziangh hoc se mbuoqc naaiv liuz mbuo daux gaux guon liuz, daux gaux guon jienv leiz-baaix nor liuz mbuo aengx baaux mv diuh nzung oc. Yiem naaiv 200, fih hnangv nyei 251 oc. Liuz baaux liuz mv diuh nzung nor mbuo hitv aqv oc. Mbuo maiv haaix naaiv gorngv nor mbuo daaih maanc gorngv nqa'haav oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Yie mv kuaai nyei hmien cuotv daaih bun mbuo mangc mv baac mbuo mangc jienv, mbuo caux jienv lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo ceng haic Ziouv ih ndorm bun yie mbuo gapv jienv hnyouv gapv jienv doic yiem naaiv ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac duqv njiec mbuoqc naaiv, naaiv norm ziangh hoc yie mbuo duqv bun nzaanc doic aqv. Ziouv aac, tov Ziouv caux jienv yie mbuo yietc zungv hmuangv doic caux jienv naaiv deix yietc zungv mienh muoz dauh dauh hmuangv doic yiem njiec norm-norm dorngx. Tov Ziouv ganh caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem, ceix fuqv beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo ging jienv hnyouv yiem naaiv baamh gen, mbenc jienv yie mbuo nyei hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu meih daaih dorh yie mbuo wuov hnoi, bun yie mbuo koi, bun yie mbuo maaih mbenc jienv yie mbuo nyei ziangh maengc zipv Ziouv, caux Ziouv mingh yiem wuov tin-guoqv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih hnoi tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, bun Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv nyei tin-cai zanc-zanc goux jienv yie mbuo, dongh yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc nyei ziangh hoc maaih Ziouv tengx yie mbuo hingh jiex hnangv ih ndorm yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac wuov nor. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, ih zanc yie mbuo duqv dingh njiec, Ziouv caux jienv yie mbuo dongh yiem oc. Mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx baaux mv diuh nzung liuz mbuo hitv naaiv oc. Mbuo hitv naaiv haaix dauh maaih nyungc nor mbuo kuaai daaih gorngv waac nziaauc la'haaix fai qiemx zuqc nyungc gorngv nor mbuo yaac gorngv oc. Mbuo aengx daaih baaux naaiv diuh nzung. Yiem naaiv 251 naaiv diuh nzung gorngv taux a'hneiv haic gan jienv Ziouv Yesu mingh oc. Ih ndorm mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, mbuo ih fih hnangv nyei, mbuo a'hneiv haic, mbuo duqv hingh jiex nor mbuo duqv gan jienv Ziouv Yesu mingh oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo hnoi-hnoi mbuo zuqc gan jienv mbuo nyei Ziouv mingh oc. Liuz wuov, zoux nyungc kungx zatv zoux hnangv nor le. Naaiv kungx zatv. Mbuo daaih baaux oc. Yie jangx sormv deix baaux nzung mv nangc benx loh, katv goi. Orv, mv nangc hnangv nor mengh. Faix haic. O, hnangv nor fai, nyuoz nziex hnangv nor deix fai? Zoux nyungc fai, guon zuqc deix fai? Haiz mv gaax, yie koi gaax. Hnangv naaic daaih, haiz nyei hniev. O, hnangv nor mbuo baaux oc, mbuo lomh nzoih baaux oc. Ih buo a'hneiv haic gan jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiev, yie oix gan jienv mingh taux daic. Zungv nzamc. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix Yesu mingh, maiv gunv gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn nyei gan jienv Ziouv Yesu, maiv maaih haaix dauh haih zoux hoic. Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv, maiv gunv gox yangh ninh Ziouv mingh. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, caux Yesu juangc jauv mingh. Maiv gunv gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baaux dorngc deix nyei oc. Lamh jiex lamh yie gan jienv gan Ziouv Yesu, maanc maanc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maiv gunv jauv juiv maiv maaih qaqv faaux, Ziouv tengx yie haih mingh jopv jauv. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Ziouv Yesu ken yie daaih nitv faanv, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiev, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Aamen. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Duqv gaamv jienv doic zoux gorx-leiz-baaix maaih deix cuotv nzengc oc. Youh nqaai mingh mv bei. Youh nqaai mingh oc, maaih deix youh nqaai mingh hnamv daaih. Orv, zeiz nyei naaiv, bieqc naaiv daaih nor, yie naaiv maaih, mv maaih haaix nyungc daaih nduov haih gorngv tengx duqv mbuo camv, mv baac yie haih orn hnyouv laanh, orn hnyouv bun laanh hnangv lorqc. Yie se yietc dauh daaih caux meih mbuo fih hnangv nyei, mv baac yie sienx daaih lauh. Sienx daaih lauh nor, yie duqv hiuv duqv deix Ging-Sou nyei waac la'haic, hiuv duqv deix nzung la'haic, daaih yie daaih fih hnangv nyei caux meih mbuo fih hnangv nyei lorqc. Caux mbuo fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo dauh dauh baengh orn nyei da'nyeic norm leiz-baaix mbuo aengx buangh jiex oc. Laengz.